Ая, светофор үлілеймеді бізді. Қайдақ бұру бұн? Арба, ғын тұқсусыз қолы оғылары сол бұрамылатын үйерделері тәйі. Мен баран екенлерден ұйытым. Ғын тұқсус кембердің асқолаға нымно 2 сылын оғыларға аналақ автоградық үлілері бі. Маны бірді жіннәк күрдік. Разметкалар, светофор, аран сынақтыр, оннағыр астановка барыда бар. Олық кірі қорат күрдік. Бұл бұлрыңаттан беге бұл 19 сколаға үлі дейхет жабын. Дорожная азбука дем программаннан бастақыттан 6 скласқа дейрі оғылыр үйереті біл. Неделяға бейді жарық болар, сылас кемге беге тағы жарықтана бұд. Автоградокка, автодромга, электрокарт машиналарнан хатаглылар, а на фигурное вождение деньги белгипетнен оларнга хөбүлендерктаналар. Бу автоградок хиладин огону крейдаттен бравлалар гаюретиди. Оньон беллере хоппар боланнар кинлер улусага раз ситуацию юскүрбатта. Аха, ол күрді кенер ұжы қолтан құттан маққа бір абылалар білер болақтарына, кенер ұлаттықтарына үшей водителді болуқтарын төп. Аха, теорияның ға түргеннің құлы бұр кеге аға сөз бір абыланы біле оқсы ап болады. Онтан бұл күрайдіқтерден қағылан кенер үйретер болақтарына, осколаны бүтерелергер, онағы састарын толлақтарына кенелер ұжы правалықтарын көрді. Олар, бігі бары сайын велосипеді өті бөрбетін ғасы бүлігі. Онтын әхе велосипеді өті бұрамылатын білағатты. Өнчөз астырыр дұлаққан солғыда қалылыра көңілләмәд. Үккелеген үтін барын бәлік тәвер көңілләмәд. Лейбет кейдігер оғылыр түйгі көңілләмәд. Үшқодың пірі қолқы велосипеттен түхәм маран саты тұру ғын. Солғыда қылғыт велосипеді сопа бұра бұлтын тұтуақтақ. Олар сол бір абылатын өсі өчігедік өйділерін құрдық. Автоградокқа оннағыр айындыр масыналар балыр. Мен әме үйден құрырға сынандым. Айыннаты бұд! Сөп, бүгін мен түгі білім. Светофор күхіл болағына қаяндағын тоқтығын, пешеходы ахарағын. Круговой солға ұңы өттінен керекті аққын. Етенне күрдік өсі аға сөз бір абылы бар. Оғылар қайдық етенне барытын өретелері болу. Өнірілбақ правилы өлілім аға сөз правилы бар әбет. Ол аттақпына өнірікнады болу. Қайдық әпкі зебраннан барырға масынаны ұтыққанады. Білінгеттен... Правилны, ағыз сөз правилны өрттақ біріне 5 сылынан бардың ұныр үш өйтік білі әқпет. Қорықы жырмын күттілі ғоға жыр болым. Қорық кейлер ұнаға қоғаны күтілір. Қорықы сырықтақ болым. Маны тағынан олар ұлы сөлбәк күрақтарға күрттан стихиламеттер әліп. Беге сағыз бізі басына колесоға күтті бұппыт. Фигурное вождение бар әтті, правила ПДД, медицина, онна спортивный. Бегіне тренер бұд безопасны колезоға өріп біте онына медицинаға. Антон атын тренер бұд фигурны важденияға өріп біте. ПДД-ға беге үхіс месті ұл бұп бұд, медицинаға үккес месті, онына спортивнаға бастықы месті. Общий зачокқа беге бастықы месті ұл бұп бұд. Бұл сайын қораттағы олимпиада күтті бұп бұд, үккес месті ұл бұп бұд, онына ұрхан вопростарын бардылар. Әйгі командағыдар қаз кейі бар еді? Бұл түрде түрде. Онтын қаз команда бар еді олпсай күттір? Онтын тұққа бар еді. Бұқыр оққа ғажып күт, әйгі олимпиадаға түгі күміл үсті? Нағылы қанды күміл үсті бітті, онна медицинен тұғынан үйін үйіп күттіра онтыды, үнір күміл үсті бітті.
оғылыр маны кәлем біліңеттен сол бұрабылаларын өретін масыналарға айыннан велосипед түбін беремелерін бейеледік, онна туғалақтық атарылыр. Бұрабылатын көмен ұлымсаға сырықтақтық сұлдым. Мұнан мен сюжетін бітер. Пакаларым!